Switch y golau off dy Tanwen. Dim ar golau na, namdi. Fi wrth fy modd gyda'r Nadolig, o'n i'n dwlu arno fe pan o'n i'n iau wrth gwrs achos Sion Corn, ond nawr bod Nelly da fi mor excited i hi weld y sparkles a'r golau i gyd. Who's the most excited for Christmas? Me! Un o'r pethau gorau am Nadolig i fi hefyd yw mae Griffith yn cefnder i a hefyd yn ffrind gorau i Gyda o Belfast. Ti? Mae'n mynd i'r un peth. Mae'n mynd i daflu ferch yn lawr o'r cael. Beta caniad? O'n i cwrdd. A mae'n neis gallu cael catch-up a trafod be fi moyn dolyg yn enwedig achos bod e'n gweithio mewn jewelers. Ond i'n mynd i weithio, Ollie, gallu fi gael earrings newydd dolyg? Os yw rhywbeth arall sy'n ti eisiau jewelers, griff, tan o Ie, engagement ring. Ond sa'n meddwl bod un. Ti'n meddwl sa ti'n gwybod os oedd yna bod rwy? Fi'n meddwl, ond diwrnod o blaen oedd e fel, I think I would tell my dad because I'd need help on where to get the ring. I don't know if your dad could help you where to get the ring. Ys yw'n tell Griffith. Ond na beth nes i e. Oedd e fel, I don't know if I'd want the surprise. Yeah. Bod Griffith yn cael surprise hefyd, ond ni fel, no. He's great. Obviously, pan oedd Tanwen wedi dechrau mynd Ollie, o'n i fel, wel, wyt ti'n gwybod beth ti'n moyn? Fel bod rhywun yn gwybod. So beth yn mynd i ofyn i rhywun, pa fath o beth oedd ti'n moyn? So fel, I'll be in the know. Fi wastad wedi gwybod bod fi moyn emrallt yn fe, achos nath Ollie brynu modrwy emrallt i fi yn y 6 mis cynta o'n i dyn gilydd. So fi wedi gwybod ni, mae Griffith yn gwybod ni hefyd, ond lan i fe wedyn ni gyda'r gweddill, as long as it's funky. Fi moyn yr un fodrwy ers... Ti'n gwybod beth ti'n moyn? Ie. So, hyn oed pan mes i Belfast llynedd, byddwn ni fy'n hibo un o fi fel, bach fela, ond... Fi'n credu wneud e ddigwydd, ond sa'n credu bod e'n mynd i ddigwydd fel imminently. Ar y funud, mae siwgr mewn ymlaen. Mae Nelly, so Nelly'n un to, maen nhw wedi symud tŷ. Sneb ar hast, achos maen nhw mor fysi anyway. Os o'n i'n gofio ges, os o'n i'n gweud yn yr off-season, pan ni'n ffwrdd, pan just fi a fe i ffwrdd. Pryd mwna? Mis Mai. Ie, Mae Mehefin. Ie, os o'n i'n geso, mae wedi gweud bod e moyn, just mae'n gwybod pan mor ddrud yw e, mae'r whole thing mor ddrud. Ond ie, no stress. No stress, tan bod e ddim wedi digwydd tan mis gorffennaf, a no stress. Ni'n mynd i fynd i gael bwyd, ni'n mynd i fynd i gael drink. A just cael bach o catch-up, really. Ie, ni'n mynd i fynd i Cyrado, sydd hoff lle ni yn... Yn Gydydd. So ni wedi bod... Ers ages! Eileen croesi'n cwyr. A dim digon. Na, ni ddim yn mynd ni ar y gamra. Iechyd da. Wedyn oedd e'n Christmas Eve, mae fe'n Christmas Eve. Sa'n gwybod. Sa'n gwybod. So, fel arfer, ni yn tîm mam a dad dolyg, a maen nhw fel arfer yn cwco i ni. Ond Lenny, mae pethau di newid, tym bach. Mae Ollie'n injured, a mae mewn yn gynnar y bore wedyn ni, so ni wedi penderfynu mae ni sy'n hosto. I think ti'n really good. Ie, fi'n gytuno. Ti'n good yn cwcan. Ydw. A ti eitha host. Fi'n credu falle Aidan fel overwhelmed ar un adeg falle. Os ti fel at the point mewn cynod i sydd lle mae popeth yn barod ar yr un pryd. Mae hwnna'n stressful. A ti'n gwybod tynnu popeth mas o'r hwnna'n ffordd. stressful. Falle bydd hwnna'n stressful. A cadw popeth yn dwym fi'n poeni am. Ie. Ond Lenny, o'n i jyst yn gwybod o'n i moyn i fod yn tŷ ni. Fi'n teimlo'n well, mae Nelly'n teimlo'n well. Ond mae tŷ newydd gyda chi, fe fe'n Nadolig cynta Nelly. Os. Mae'n like tŷ newydd. Pan fi'n gofio paco i fynd o Nelly yn rhywle, mae'n llenwi'r car. So o'n i fel, fi ddim eisiau paco. Pan dyw e ddim yn Nadolig. Ie. So mae'n haws, jyst bod popeth yn tŷ ni. Anrhegion pawb popeth, so yeah, definitely. Mae mam a dad Ollie, mae mami a dad fi, mae Eva, mae Libby chwar Ollie, a wedyn fi, Ollie a Nelly. A mae pawb yn mynd i aros ma nos yn ni fyd. Mae mami a dad i'n dod o'r gwyn. Coch a gwym.
Mae rhieni Ollie dod yn champagne, a ni'n cael y bwyd. Yes. Ia. Hwna'n... Hafal. Sydd wedi cael y bwyd. Wel, ni'n torri ti nôl. Neu nawn ni ddim. Gawn ni weld. Whoops. So ni'n mynd i gael y trees heddi. Di bigo lan coeden Nadolig. Ti di blino? Fi fel, achos bod Nadolig yn wahanol nawr, mae bach yn fwy special, fi lot fwy excited. So fi jyst yn edrych mlaen. A ni fel i Ollie, fi eisiau mynd i brynu coeden Nadolig go iawn. Lle mae Ollie ti'n mynd? I'll get the boss. Tanwen. We need a Christmas tree. No way. What size are we after? 6 foot, Are you looking for quite wide or more than narrow? More narrow, I but not think. too narrow. Right. Fi'r boss gyda pigo coeden Nadolig. And I. You are, yeah. I don't get a lot of say. I think that one's not bad. That's too tall. Yeah, but you can chop a little bit off the top. That's nice. Around that size. Yeah. I like that one. Be ti'n meddwl, Daddy? Mae'n eitha tew. Ti'n meddwl? Na, sa'n meddwl bod e. Fi'n meddwl bod e'n really nice. Fi eisiau un eitha puffy. Fi eisiau bod digon o le i addurno fe. Ti'n bod e ddim rhy yna. I fi yn bersonol, Nadolig cynta Nelly yw e, a ni jyst moyn Nadolig really special, extra, over the top, a I thought, the bigger the better. Unless you really want that one, but I am worried it's going to be too puffy. Fi jyst moyn yr un mwyaf wow. Yeah, but we haven't got the house for it. Fel mae digon o le, eitha jyst a hanner y lounge, basically. I think in every relationship, mae rhaid cael un person sy'n practical a'r person arall sydd ddim. A fi yw'r un sydd ddim, a ti yw'r un sydd yn. And it works. I think you're right, but I want that one. I know, but we've got to think practically as well. It's a shame. I think that's the one. Yeah? Yeah. Yeah? Happy with that one? Yes. Nice. Falle weithiau mae Ollie yn gywir, ond fi'n meddwl ar ddiwedd y dydd nath y ddoi o'n i'n neud y penderfyniad cywir ar y goeden Nadolig. We need to get a stand as well, don't we? Funny how she doesn't come in for this bit, innit? Tra oedd Ollie di mynd i roi'r goeden yn y car, es I a Nelly rownd i gwrdd â cwbl o bobl really special. Oh my gosh! Wow, Nelly! Ti barod? It's okay. Okay. Oedd Nelly yn casau'r Grinch ac yn casau Sion Corn. What's the matter? Sion Corn, Nelly! Nice. Successful. Oh, could have gone taller. Just put it in. There's mud. I can't. Don't put it, keep putting it on the carpet. Be ti'n neud, Taman? Clear your mess, Ollie. Os oes unrhyw cwpl yn gallu rhoi coeden Nadolig a addurniadau Nadolig lan heb gwmpo mas, send me your tips, achos sa'n gwybod siwr mae pobl yn neud ni. Ah! Come on na! How nice is that? Oh yeah, we definitely went for the right size, didn't we? What? Didn't I even? You're making eye contact. With what? With the camera! Nes I sylwi wedyn ni bod e ddim yn ddigon mawr ar gyfer y goeden o'n ni moyn, and then you were right. Thank you. It's good of you to admit. Nah, I always admit when I'm wrong. I did. Roll the clips! Fi'n poeni bod dim digon gyda ni, Lenny. I'm worried we don't have enough. Rhain yw rhai fel
Mae mam Ollie wedi rhoi'n anreg i ni, neu mae Mingi Ollie wedi rhoi'n anreg i ni. Nath dadi a mami gael hwn i ni. Ond mae loads o roi special. Yeah. Pa mor lush. Fairies. You need to start with the lights, though. Yeah, I will. Fi ddim yn licio pan mae Ollie'n gweithio fi be i wneud, ond weithiau mae fe'n gywir. Wych dy fi wneud pethau yn un, so os mae rhywbeth yn wrong, bai fi yw e. I know my place. Sa'n mynd yn annoyed gyda pobl os taw bai fi yw e, cos bai fi yw e. So fi jyst yn annoyed gyda fi'n hunan, a wedyn ni, sa'n mynd yn grac. Dyna ti wastad check o'r goleiadau bob blwyddyn cyn roi nhw ar y goeden. Oh well, I didn't. Here we go. Yay! Wow. Nice. Amser addurno. Gyda addurno'r goeden, dyw Ollie ddim yn cael wneud unrhyw benderfyniad ar beth sy'n mynd ar y goeden, pa liwiau fi moyn. That is down to me. So, fi just moyn pink, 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 extra, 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 maximalist, extra, pink. She's awake. Wow. See fan hyn? Go. Mae hwnna'n neis, nag yw e? Going. Yeah. Switch y golau after Tanwen. Dim ar golau na, nampy. On that one. Mae'n fôr yn Nadolig. Woo! Oh, peekaboo! Nadolig iawn, Ellie! Oh! Ni wedi gwneud hwn i gyd neithwr. Cor twrci. Ni wedi bod yn dry brine o fe. A nawr ni'n rhoi garlic butter neu garlic rosemary butter ni'n mynd i roi eto. Yum, yum, yum! Bore yn Nadolig, eithon ni gyd draw i tî'n fam, a wedyn wnaethon ni FaceTime o Tanwen. Ni'n ffôn o Tanwen. Ie, i weld Nelly. Triwch wneud yn naturiol o'r yng arall. Nadolig llawen. Nadolig llawen, cariad. Nadolig llawen, Mingi. Si mae'r cwco mynd, Tanwen? Ie, mae'n mynd yn really dda, ni'n very chilled. Ni'n cael bugs fizz ac yn watch o elf. Oh, gosh, chi'n chilled. I fel bod i'n fod yn Nadolig a chi'n cwco i 8. Byswn ni byth wedi gallu rhagweld blwyddyn o falle. Yn sicr ddim 2 flynedd nôl, y bysau Tanwen yn coginio cyn o'n Nadolig i ni gyd. Mae'n syndod bod Tanwen mor chilled, achos dwi ddim fel arfer. Fi'n so chilled. Fi fel, yeah. Why does everyone want to say, mae fe'n mynd i fod yn anodd, mae fe'n mynd i fod yn stressful? Pam na eich pobl just weid, joiwch! Honestly, fi ddim yn deall y stress gyda cwginiad o'n Nadolig, fi really ddim yn. Ble mae Nelly te? Na pwy ni eisiau gweld? Yn cysgu. Oh, cysgu. Mae'n cysgu. Ollie, do you want to get Nelly? Why is she away? Yeah, she's not sleeping. She's doing roly-polies in bed. Oh, mae Nelly wneud roly-polies yn y gwely. Yeah, mae Nelly'n really sad, fel mae'n dost, so... Oh, mae Nelly'n dost. Mae'n gallu cysgu. Mami, Ydych chi'n clywed? Oh. Ar fore dydd Nadolig, oedd mami'n ailadrodd popeth oedd Tanwen yn gweud. A ti'n meddwl, fel ar iPad, mae'r volume yn uchel. A fi lan i nôl fi nawr. OK, mae Tanwen yn mynd i ôl Nelly. Gret Ellie hwn. ti'n repeatio popeth mae Tanwen yn gweud? Fel, mae e'n ddigon uchel fel bod Mingi yn gallu clywed. OK, os angen fi droi hwnna ty ti nawr, i ti weld e. Gwed popeth to, Tanwen, am Nelly. Achos bod e just, bod fel reality, bod e'n hollol normal, fel dim ar yr un tro mae'n cael ei gymryd, really. Ti just yn neud and that's it, achos dyna beth sydd wedi digwydd. Dim angen neud y to, neu wedyn bys fe ddim yn real, ti'n mo? Wel, mae'n holl o wahanol wneud Tanwen Ollie yn gwaith arferol i, achos fi'n iste ar y soffa mewn studio yn gweud helo a chroeso ato ni, ac mae'r cyfan wedi cael ei sgriptio, a mae mwy o reolaeth gyda fi.
Na, beth sy'n digwydd yn rhaglen Tanwen Ollie? Fi ddim yn meddwl bod mami yn deall reality TV o gwbl. Mae rhaid ti ddysgu sy'n reality TV. Oes. Ta-ta. I can gwybod yn anodd i ti, cos mae'n wastad ti script, but it's meant to be really easy peasy. Great telly. Ti'n yn ail gofyn cwestiynau. Ti'n just sort o gwyneb fi, a just sort o byd o'n neri gweud ta-ta. Ti'n ta-ta. Ta'n gwybod sy'n mor ffynnu. Ni'n edrych mlaen i weld ti later on, Criad. OK, tra mami. OK, tyra bach. Tra mi'n gyd. Ta-ta. Fi wedi newid erbyn hyn. Mae Nelly'n llefen achos fi wedi gael y fi fan hyn! Mae Nelly wedi blino, gath hi mond hanner awr o nap. So, yeah, that's how today's going. A mae'n cysau'r ffrog. Dyna Nadolig, Nelly, ti'n gofod gwisgo ffrog special? Smoked salmon, bosan, cucumber a dill. A wedyn ni sausages wedi cook up mewn, sugar brown, a sriracha, a bach o apple cider vinegar. Very lovely. Wedyn nhw, actually. Yeah, delicious. Agor y ffwrn. Special roasties, hwnna? Yeah, special roasties fi. Maen nhw'n amazing. Roast potatoes, tick! Ar ddwrnod Nadolig, fi oedd yr head chef a Ollie oedd yr sous chef. Oedd popeth just about under control. Whoa, Ollie, wait, 2 seconds. Don't put them down. How long do these take? Put them in. Ollie, can I have a beep turning thing? Looking good, Ollie? Thank you. Gosh, what a take, Tanwen, ti'n neud yn dda. Diolch. Oh! Stock i'r grefi. Right? Yeah. Starch, hwnna fyd, yfe? Yeah, dwi'n carrot. Na, carrot water's gone. Dim ond un job oedd y fi mewn gwirionedd oedd wneud y grefi. No one really likes sprouts. Tanwen di talu 2 mawr o'n fact. A wrth gwrs, mae unrhyw un sy'n gwneud grefi da yn gwybod mae dŵr y moron yw'r gorau achos maen nhw'n felys. Lle sy'n moron dyn ni? Mae moron i gael. Mae moron dyn ni, yn dyn nhw'n moron i'r grefi. Yeah. Wel, na ni, too many cooks yn sbwylo'r grefi. Pan ti'n gwneud grefi? Apparently, mae Ollie yn go grefi fi. Really? It's Ollie's favourite grefi. Really? Well, that's so funny. Yr unig broblem yw, mae bach o pressure. Achos, os fi'n neud grefi teulu fi, smots ys yw'n mynd yn wrong. Pobl eraill mae, fi wrth Fi'n cael tro ar y camera weithiau, just i weld beth mae fel, a i helpu mas, really. Allai ddim wneud yn rhy hir achos mae'n mynd rhy drwm, ond fi enjoy yn neud e. Rhaid o'n lawr nawr. I hope you're charging. Day's work, this. On a Christmas day. Ti eisiau troi'r ffwrn a lawr yn isel nawr? Hwn? Yeah, troi e lawr i kind of cant o rhywbeth. A ro'r popeth mewn wedyn i gadw'n dwym. Johnny, do you want to start carving the turkey? You carve it, Ollie. I'll watch you. I'll tell you how to do it. Digon hapus paso'r baton o garfo'r twrci i Ollie. Mae'n ein yn barod, yno? I think so. Wowzers. Shwt ni wedi gwneud hwnna i gyd? It all looks amazing. Well done. Thank you. Ar y teg o Tanwen. Am y tro cyntaf, wella, wedi bod yn drefnus, oedd popeth yn sorted, nid fe? Oedd popeth yn spot on gyda'i war y teg, timings, popeth. Oedd lot o bethau Tanwen wedi gwneud yn well nag o'n i'n gwneud. Na, fi wedi gwneud job yn anhygoel. Fi'n chwysu siwrs gymaint. Fi ddim even di eisiau lawr. Fi just eisiau chill nawr. I'm so glad. Only 30 minutes late as well, Ollie. That's good, that. That's really good. Cyn o'n Nadolig cynta Nelly. Yeah, cyn o'n Nadolig cynta Nelly. So mae'n cael turkey, broccoli, tatws a hwnna. Good job tonight. Diolch. Looks amazing, actually, if I say so myself.
So, mae e nawr yn hanner awr o 6 o gloch y nos. A fi'n meddwl oedd hwnna 100% wedi mynd I plan. Fi'n meddwl o'n ni a Ollie yn super chilled trwy dde I gyd. Nethon ni wneud loads o fwyd. Loads o fwyd. Chi'n gweld nawr faint o fwyd ti ar ôl. That wasn't on purpose. I said I stayed really chilled the whole way through. That's too many champagnes. That is too many champagnes. As I'm opening a new champagne. Would I do it again next year? Absolutely. Achos oedd hi'n nos Nadolig, nes I gymryd y rôl fel cynhyrchydd Tanwen Ollie a fi nath ofyn y cwestiynau gyd. Should fi a Ollie wedi bod? Lenny? Wel, ti'n siarad y Tanwen. Dim fi. Bysych chi yn meddwl erbyn cyfres 2, bysych mami wedi dysgu bod angen bod yn fwy reality. Ond pan mae hi'n gweld camera, mae hi just fel... Hi. Le na, ti ddim mod I edrych ar y camera. Ti siarad gyda fi? Dim adeg yma. Fan hyn. Hwna? O, draw fan am I siarad. Wel, ti'n siarad y Tanwen. Siwr ni wedi bod, Lenny? Oh my gosh. Chi wedi bod yn anhygoel. Chi wedi bod yn wych. What a teg. Ti'n be, mae cynno chi wedi bod yn wych. Oh, good. Ni'n dod nôl bob blwyddyn nawr, Tanwen. O, ydych chi? Odyn. OK, ni wedi cael Nelly roedd yma. Ni wedi prynu ti, Lenny. Mae Ollie wedi dechrau Gymru, Lenny. Do. Iechyd da, Ollie, llongyfarchiadau, da iawn. Be sydd I ddod? What a teg iddo fe, mae Ollie ar hyn o bryd, gyda'r siff, yn glynau'r ffwrn. Hyd yn oed sy'n wedi bod yn dechrau Gymru, Lenny. Gael orffen y cwestiwn. Be sydd I ddod I fi a Ollie yn 2025? O, babi arall? Na, dim babi arall. O. Ti'n gofyn I fi? Ydw, beth ti'n meddwl sydd I ddod? A dim babi arall? Naturally. Mwy o joio gyda Nelly? Good answer. O, priodi! Bech yn fi priodi! Na, I'm just saying. Like, just... Na, ni ddim yn priodi. O. Na, I'm just saying, like... Dyle ti fod yn gweud, naturally, efe? Oh, all right, Possibly yeah. Ollie, while you're doing the oven with the sieve, yeah, have you thought about proposing? Heddi mae parti penblwydd Nelly yn un. So mae Nelly, da ni'n mynd I chwarae hwn nawr, oce? Are you Tanwen or me? Mae'n gweud danger of death fan hyn. I want the fairy tale and that's my fairy tale.